Hello Freya，我哋試下呢個字啦噃，呢個字得兩個音節嘅啫。係。好啦，第二個音節咧係要高音大聲嘅，有個 stress 唔好。我哋逐個 IPA 試下先。咁樣夾埋咧。好啦。好啦，夾埋晒咧。Sand。好啦，成個字咧。The sand。啱啦，呢個一開始係細聲低音，跟住呢個音節就係 sand 大聲同埋高音嘅。開估啊。OK。呢個字係一個動詞嚟嘅，我哋一齊聽下字典點樣讀。Descend。descend 用廣東話可以譯做落或者下降，即係由高處向低處移動。The elevator will descend to the ground floor. 電梯會落佢地下。The bird will descend from the tree to eat some seeds. 隻雀仔會由樹上飛落嚟食啲種子。The cat will descend the stairs to find its food. 隻貓仔會落樓梯搵嘢食。